Toi Amnesty International e hoódde háñtbar fargerai diyé tel. Ar añárattú zodi fiyas moónga ói zaibou hoilé udda, homor mazé 2 mac 3 mac óile fiyas loi eri. Keén? Zodi se bana sáda hoóde fiyas moónga óibou, en hoilé 2-3 mac óile fiyas loi eri. Ze beçare maincé tel nodibou buli guzorer, íte ho bosór óile tel loi aijjé fán lager, ene hísab goillé. Keén? Ho bosór óile tel loi aijjé fán lager. Insaniyotor ham goróinna manúic hozon? Houwa manúic eçé? Íin udda, íine keén hoóde? Manúic moille, bas manúic no more fán, ze gorí goré goi, híba gundha goi, ítar mai no faribi. Insán mai no faribi, en hoóde. Allah jazakallah khair, onora zara like gorór ar share gorór. Bout báiyainde duwa tuwa fulaiyóre dhakar, beci cukuriya. Sugu dahánor nisa, nisa ki likké. Toi baki hoódde, endilla háñtbar zodi tel lugiyé de hoilé, hoto dinolla lugiyé fán lager? Beci derilla no óile zagói. Añárattú zodi sadaron háide fiyas moónga óibo en hoilé, roún moónga óibo, ada moónga óibo en hoilé, híin udda 3-4 macolla kini eri. Keén hoó, 3 macolla kini eri. Háñtbar di feçáiye bóle. Yíanore bol diyóre hoódde UN e, hoóde UN or 47 dece zour diyé de yían no goríbolla, tel no besibolla. Ek dece barbar besar no táke, háñtbar beiccé de beci beiccé. Ín fottí dece bodoli bodoli dedde. Aññí hoddin dilam, yá tui hoddin itattú logói. Ite hoddin, ite hoddin itattú logói. Héndilla dede. Huni kiyóre tor deccán gosái degói no hoó. Mane, hoókkan, hoóggua manúic insaniyotor ham gorédde. Hítara yé award olla duñredde. Nobel Prize uggúa faibo de, híballa duñredde. Insaniyotor ham gorédde hítara. Manúic hínor bútore sailé, ór hotá Aung San Suu Kyi re no dekón né, ín ór hotá ín. Héndilla, Bormar bordarot Cainaye beca beci thoóñca gorér. Bormar bordarot Cainaye beca beci thoóñca gorér, Cainare kule eriya. Lecon gorédde, training dedde, aziya homor mazé, iya ana sing goijjé lotá duibar lecon goijjé, training diyé, trangari, mrangari, wagaira, wagaira aniyóre bor dhoilla gorí, ítara dase, giya ókkol gorér beca beci. Toh okulti zara Bormar bordarot táke, intu loraile okule zagói, intu loraile ekule zagói, endilla hodún manúic nái, bordar mazé kélai kélai roiyé de, mani, PDF, CDF, MDF ókkol roiyé, cenge cenge, yente bou ókkol roiyé. Te ítara yó dhorar. Okulti manúic aile, ekulti manúic gile ítara ar iba zaga no táke. Ítarar halot beci hóraf ói zagói. Te yar baade Amerikar John Kerry White House ottu hoódde, Israilore añárattu modot gora foribó. Israilore añárattu modot gora foribó. Í modot gora táiyo foribó. Ar hítara zibá niki insaniyotor modot gorédde háñtto manúic Israile mari félaiye. Te eçe Polandor, Amerikar, Burtaniyar, Australiyar, héndilla. Toi ínor investigation keéngori gorédde, hítarare tazaruf keéngori gorédde, yían añárattu saá foribó. Mogor ítarare modot tiyar táa foribó, billion billion tiya bonduk modot gorédde Israilore, endilla suñá suñí féladde, en suñí féler. Hone? Amerikai. Bonduk zedún mone hédun loiya, tiya wahali eçe estemal gor, eçe de. Uçe loiya mar goi. Tor bonduk hín maribálla, tore besile tottí mar diya no foribó, maribálla añára thok hoi gorí mar goi. Añára support gorí. Bas, tiya wa eçe de. Te endilla. Toi beca beci Israilore de asé Amerikaye fottí cizor mazé support gorér, aró gorat táibo en hoódde. Yar baade no, mrao Atlantic cacok ziba NATO-r, 74 bosóror giya asé, héçe, diyan tinnan e bosóror noiya dec goille de, hítarar loi meeting titingor mazé tokriban 100 billion tiya Ukrainore dibálla buli héçe yó baferi. Tok feng goríbolla Ukrainore. Billion hoódde hín aró sasa mano dibo. Raciare maribálla. Hín ikká gorí. Yar